Professor Doctor Manik Saha ji no chwng khabai khubai jotono yak tali rwui chwng chini sir no lamsoknai. Boni photo no jotono yago twi lamsoknani bagwi tai yak tali rwui chwng bono lamsokna bagwi jotono koio. Chini hasteni montri okra phaisok paijak. Boni bagwi jotono line gapping khaiyaui photo hade tulok sabai. Bwskangni chini gari no koinai, dakti dakti khe tei bwskango thangdi, gana gana wng tongkha chini bwskang. আরে দাঁড়িয়ে সবাইকে নমস্কার করুন। Ang koinai. ইতিমধ্যে আমাদের যে খুমুলুঙ্গের যে আজকের যে বিজয় র‍্যালি, আমাদের যে রাজ্যের মাননীয়, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের জাতি, জনজাতি এবং শান্তি সম্প্রীতি উন্নয়নের প্রতীক আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজি যে বিজয় যাত্রা আস্তে আস্তে এগিয়ে আসছেন, আস্তে আস্তে চলে আসছেন। আমাদের মহিলা মোর্চাদের কাছে অনুরোধ, কলতালির মাধ্যমে এবং ফুলের তোড়ার মাধ্যমে আমাদের যে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজির যে বিজয় র‍্যালিকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য, সহযোগিতা করার জন্য সবার কাছে অনুরোধ। আমাদের যে বিজয় যাত্রা আস্তে আস্তে চলে আসছে সামনের দিকে, আমাদের সকল কার্যকর্তাদের অনুরোধ, আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজিকে করতালির মাধ্যমে এবং ফুলের তোড়ার মাধ্যমে সম্বর্ধনা জানানোর জন্য। Jotoni thani no kobokmung tongnai, chini rajyoni mukhyamantri jini je bijoy rally, ei bijoy rally aste aste bwskango agugwi phai tongo. Jotono korotali, jotono yaba khorop di, hai khe jotono yak hai khai di. এভাবে সবাই হাত লাড়া দিবেন আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীকে, আমাদের সুন্দরভাবে সুন্দর ত্রিপুরা রাজ্যের এবং টিটিএডিসির আগামী জাতি জনজাতির শান্তি সম্প্রীতিকে উন্নয়নকে রক্ষা করার জন্য আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজি যে আজকে যে বিজয় যাত্রা আস্তে আস্তে সামনের দিকে এগিয়ে আসছেন, সবার কাছে অনুরোধ, আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীজিকে ফুলের তোড়া এবং করতালির মাধ্যমে সম্বর্ধনা জানানোর জন্য। Chini je, tini ni je rally, chwng chengwi phai tongkha aste aste khe. Jotoni thani tini belai kheno tongthokmani khobor, tongthokmani khobor tamoni bagwi hwnmale, ei rally, ei jatra, bwskangni je 2026 ni je bijoyni lama, je joyni lama phunugwi tongkha, joyni protik, agami dino 2026 o ADC ni shanti sompriti ebong unnayonni je protik ni je rally, bwskang digi aste aste agugwi phai tongo. Chini Bharatiya Janata Party 2026 o TTADC Khumulwngo je sorkar swnamnani thangwi tongo, hapang swnamnani thangwi tongo, tini obono proman nukha, chini bwskangni je ADC ni chongmari o chwng bipul poriman vote bai, kwbang kwbang vote bai chini TTADC hapang khanai, belai kheno khatung khajani tongthokmani khobor, chini je tini bijoy rally, hai khe ba chini je bijoy jatra, chini je bwskangni digi aste aste agugwi phai tongo, chini rajyoni netritwo, tai chini rajyoni jotoni jati jonojati, shanti sompriti tai unnoyoner chini protik, chini rajyer manoniyo mukhyamantri jini rally aste aste bwskang digi agugwi phai tongo. Jotono no koinai, jotono no koinai chini mukhyamantri jino, jotono ahai khe yak lori rwui, tai bono khum tongkhai khum bai, jotono lamsoknani bagwi jotoni thani no kobokmung tongnai. Bonde Mataram, Bharat Mata ki Joy, BJP Zindabad, Jonojati Morcha Zindabad. Khabangni takhuk tei bukhuk song, chini belai kheno tini khatung khaja tongthokmani khobor, chini rajyer manoniyo mukhyamantri jini je bijoy jatra, bijoy rally, chini bwskangni digi aste aste agugwi phai tongo. Chini je 2026 ni chongmari no, tini ni chini proman wngkha je 2026 o chini Bharatiya Janata Party hai khe BJP joy nischit. Chini rajyoni manoniyo mukhyamantri jini rally ni bisingtwi chwng sai mankha, chini je o rally, tini ni rally ya oitihasik rally, chini ni je oitihasik je himbotok, tini no proman wngkha, chini rajyo o 2026 o Bharatiya Janata Party hai khe BJP ni joy wngnani nischit. Khapangni takhuk bukhuk song, chini belai kheno khatung khajakai chini karjokorta rok, chini jonojati rok, chini chini rajyoni shanti sompriti ebong unnayonni protik, chini rajyoni manoniyo mukhyamantri ji Professor Doctor Manik Saha jini je, chini je shantini je rally, chini je pothojatra aste aste khe bwskango agogwi phai tongo, je Bijoy rally, chwng tini no proman mankha je agami 2026 ni je chini Autonomous District Council ni chongmari o chwng bipul bate joy wngnai ebong ADC o chwng BJP habang khanai. Tini ni ei misil ni pokho no misil hoitano chwng joy ni proti nischit, chwng 2026 o chwng 28 joy khainai. Bonde Mataram ki joy, BJP zindabad. Tini no proman wngkha khapangni takhuk tei bukhuk song. Ei 2026 ni je Autonomous District Council ni chongmari o, tini rally ni bising thingno chwng sai mankha, je oitihasik rally ni bising thing sai mankha, agami pro dino 2026 o ADC o chini Bharatiya Janata Party hai khe BJP ni joy nischit. Khapangni takhuk tei bukhuk song, ei oitihasik je rally, chwng orono proman wngkha je 2026 o TTAADC no BJP habang khanani kebono rukhi manani kuno khomota kwrwi. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini no proman wngkha, chini oitihasik je tini ni je rally, hai khe ba himbotok, hai khe ba chai Bijoy rally, chwng aste aste khai bwskang digi agogwi phai tongo. Khapangni takhuk tei bukhuk song, tini tongthok khai jotono khatung khajani bising twi. Chini je rally bwskang digi agogwi tongo, chini je tinini Bijoy rally, hai khe ba chini je himbotok, chwng aste aste khe bwskang digi agogwi tongo. Belai kheno khatung khaja khai chini jonojati, khatung khaja khai chini rajyoni mukhyamantri jino chwng lamsok lai tongo. Chwng jotono korotalin madhyome hai khe ba yak hai khaiwi jotono chini mukhyamantri jino chwng lamsok lainai. Jotono yak hai khaide chini mukhyamantri khaide jotono hai khe yak lori rwdi. Chini rajyoni mukhyamantri ji Professor Doctor Manik Saha jino chwng jotono khatung khaja khai chwng lamsok lainai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, Tripura rajyoni jati jonojati ebong shanti sompriti unnayonni protik chini rajyoni manoniyo mukhyamantri ji bwskang digi rally aste aste agogwi phai tongo. Chwng tini no proman wngkha chini rajyo 2026 ni je chongmari, TTAADC ni chongmari o joy ni proti nischit. 2026 o chwng 28 asono joy khainai. O songkolpo swmai tangwi no chwng jotono thangbainai. 2026 o Khumulwngo BJP habang khanani kebo rukhi narwk manani je kuno osubho shokti ni kuno phan kwrwi, soitan ni kuno phan kwrwi. Agami dino 2026 o chwng Bharatiya Janata Party sorkar gothon khanani hai khe habang swnanani keboni kuno khomota kwrwi, kuno birodhi osubho shokti ni kuno khomota kwrwi. Tini no rally o proman wngkha 2026 BJP 28 joy wngnai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chini rajyoni manoniyo mukhyamantri ji Professor Doctor Manik Saha jini je rally, chwng aste aste khe chini bwskang digi agogwi phai tongo. Chwng tini chini no proman khaikha, tini ni siming no chwng swmai tang thanglainai. 2026 ni je ADC chongmari o chwng chini joy ni proti nischit khainani bagwi, tai grame gonje parai parai thangwi chini BJP ni sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, sabka prayas ni je mul montro, chini Bharatiya Janata Party ni je sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, sabka prayas ni je mul montro, ek Tripura shrestho Tripura ni je mul montro, o mul montro no chwng jotono twlangwi thanai, grame gonje obono chwng sorogwi rinai, grame gonje chini ei prochar obhijan bo tongnai, tini rajyoni mukhyamantri jini je rally, oti anonde, khusite je chwng tini je rally choli tongo, joy jatra, joy ni je joy jatra chini bwskang digi, joy ni roth jatra chini bwskango agogwi tongo. Chwng belai kheno tongthokmani khobor, chini rajyoni mukhyamantri ji je chini ADC o ei rally ni bisingtwi chwng proman mankha, agami 2026 o chini Bharatiya Janata Party hai khe ba BJP sorkar hapang ADC o khanani keboni birodhi osubho shokti ni kuno khomota kwrwi, rukhi narwk manani kuno osubho shokti ni phan kwrwi, kajai chwng 2026 o 28 joy khainani sunichit, aboni bagwi chini rally tini bijoy rally bwskang digi agogwi phai tongo. Jotono no khatung khaja khai chini rajyoni manoniyo mukhyamantri ji sombondona janogwi, jotono no hambai janogwi phai tongo. Tini ni chwng belai kheno khusini khobor, tongthokmani khobor, chini rajyoni mukhyamantri ji chini rally o samil wngmani bagwi. Khapangni takhuk tei bukhuk song, tini no chini proman wngkha je 2026 o Bharatiya Janata Party hai khe ba BJP ADC hapango sorkar khanani kebo birodhi osubho shoktini khomota kwrwi BJP no rukhi narwk manani. Ei 2026 o 28 joy nischit, tini. Tini ni rally ni bisingtwi chwng jotono proman mankha, 2026 ni chongmari o 28 Bharatiya Janata Party joy khainai, tai Khumulwngo chini BJP hapang swnamnai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng belai kheno tini tongthokmani khobor, anondoni khobor, chini rajyoni mukhyamantri, chini jati jonojatini shanti sampriti unnayonni protik, chini rajyor manoniyo mukhyamantri je rally bwskang digi aste aste kagogwi phai tongo, o rally no chwng jotono dole dole pale pale khai ahai khe jotono yak khaiwi, hai khe ba korotalir madhyome chwng jotono lamsoknai chini rajyoni mukhyamantri jino. Khapangni takhuk tei bukhuk song, tini ni rally ni madhyome promanito wngkha, agami 2026 ni je bwskangni ADC chongmari o Bharatiya Janata Party hai khe BJP sorkar gothon khanani, hapang swnamnani, kuno birodhi osubho shoktini khomota kwrwi BJP no ruki narwk manani, obono tini proman. Tai chwng jotono tini o rally ni bisingtwi chwng jotono dole dole pale pale khe swmai tangwi thangnai, chini bwskangni je ADC chongmari o chwng Bharatiya Janata Party hapang swnamnai. Tini no promanito wngkha, Ek Tripura Shreshtho Tripura, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas ni je mul montro, o mul montro ni bisingtwi no chwng agogwi phai tongo bwskangni je aste aste khe chini rajyor manoniyo mukhyamantri je rally, o rally chwng belai kheno tongthokmani khobor, tini ni rally o chini aste aste chini je jonojati bai bundo kwbang poriman je manjakmani, obono proman wngkha je 2026 o Khumulwngo BJP hapang khanani kuno birodhi osubho shoktini khomota kwrwi chini BJP Bharatiya Janata Party hapang swnamnani, sorkar swnamnani chwng bwskango nini aguk tongo. Tai tini no rally madhyome proman wngkha 2026 je DC nirbachon ba chongmari joyni proti sunichit. Bonde Mataram, Bharat Mata ki Joy, BJP Zindabad, 11 Mandai Mondol Zindabad, Takarjola Mondol Zindabad, Jonojati Morcha Zindabad, Tripura Pradesh BJP Zindabad. ঘরে ঘরে বিজেপি, মাঠে ঘাটে BJP, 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 CPM এর জায়গা নাই, সিপিএম এর জায়গা নাই, বামফ্রন্টের জায়গা নাই, জায়গা নাই। সিপিএম এর জায়গা নাই, সিপিএম এর জায়গা নাই, বামফ্রন্টের জায়গা নাই, জায়গা নাই। 18তে সিপিএম এর পাশ করেছে দায়। Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai. ADC, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Nogo nogo poto bubar. Are nogo nogo poto bubar ADC no khlainai khumbar. Nogo nogo poto bubar Khumulwngo barnai khumbar. Abo si chini naima, siyano sironi samung. Abo si chini naima, siyano sironi samung. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Lockdown ni masiya jora. mafia jora ration free mai charwkha. Lockdown ni mafia jora ration free mai charwkha. Modi ni samung le bahai, bwtwi bui naiya de tongba. Modi ni samung le bahai, bwtwi bui naiya de tongba. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khamra kwrwi gwnang bagwi charwnai si. Bigra khamra kwrwi gwnang bagwi charwnai si. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khamra kwrwi gwnang bagwi charwnai si. Bigra khamra kwrwi gwnang bagwi charwnai si. Bigra khamra kwrwi gwnang. Swlainai, swlainai, ADC haphang swlainai, swlainai, ADC haphang swlainai, swlainai, ADC haphang swlainai. BJP o vote di, mankhe chwng manna khe, Modi ji no vote di, bebak chwng manna khe. Khumulwng mung chana khe, tei barsa nango khumbar. Khumulwng mung chana khe, tei barsa nango khumbar. Swlainai, swlainai, ADC haphang swlainai, swlainai, ADC haphang swlainai.